Diyos marahay na hapon po mga tugang. Pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atendir kan banal na misa, paki-off o ilaag tabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante, urog na sa laog kan Santa Misa. Mantineron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Maluhod na po ang gabos sa pagpamibi kan Oratio Imperata. Sa ngaran ka nama, asin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat. Huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day minasabotan asin nautoban sa imong kabuotan na atamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunya namamate ang minaan padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming babibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mga kasalan. Ilikay mo kami ang sa mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka nama, asin kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po ang gabos. Ngunyan po ikaapat na Domingo kan Adviento. Ang satuya pong mga intensyones, iyon mga minasunod. Misa, pasasalamat, dolot ninda Gigi Leonarda A. Laurayes, Salinel family, Cheryl Hanoras and family, Mrs. Anna Anda and family, Jason Kim Anda and family, Marshall C. Oserin, Bueno Mangaliag family, Sa Ong family, Mr. and Mrs. Antonio Berongoy and family, Emma and Joaquim Daet. Para sa kapahingaluan kan mga kalag. Para ki David and Jovena, dolot ni Yeng Talan, Nelson, dolot kan Pekson family, Eleonor, dolot ni Michelle Oserin and family, Maria and Adolfo, dolot kan Almonte family, Primitiva and Adriano, dolot ni Sarah May M. Malto.
An Adviento patapos na. Asinan sa tuyang atensyon, pasiring na sa pagkamundag kan sa tong kagurangnan. Ang Domingo ngunyan, nagpapagiromdom sa to, kan pagkuyog asin pagtubod, kan mga tawo na nag-andam kandalan. Lugod, maging kita siring ki Maria asin Jose, na nagsarig sa kabutan kan Dios, asin inako an paraligtas sa indang mga buhay. Sa paghalat asin paglaom, inaandaman ta ang pagkamundag ni Jesus na nagdara sa to nin pagkamuot, katuninongan asin kaligtasan. Andamon niya to ang satuyang mga puso sa pag-ako sa iya. Matindog na po ang gabos asin sarabay niya tong awiton ang awit sa pagpuon. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya asinan katuninongan nagikan sa Dios sa tuyang Ama, asin kay Jesucristong kagurangnan, mapa sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Nagliliwanag ang sa tuyang mga dekorasyon, mga harong ngunya nakapaskuhan. Ang imbitasyon sa tuya, darahon sa kinakban sa kapwa, ang liwanag na iyo si Kristo. Pero bago ka iyan, hagadon tango na napaliwanagan niya ang satuyang puso. Maliwanagan ang satuyang pagkakasala, nagsasarig na mapagpatawad ang Diyos. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y ipamili sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami,
Pakipanuakan sa imong grasya ang samong mga isip. Tanganing kaming nagmimidbid sa pagbareta kan anghel, kan pagkanitawo ni Kristo sa imong aki, madara sa kamurawayan nin pagkabuhay liwat, huli kan pagtios niya asin krus. Huli ki Yesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataram. Sa enot na babasahon, sinasabihan kita ni Propeta Mikas na anhadeng madatong daimahali sa dakulang banwa, kundi sa sarong sadit na banwa, an Bethlehem. Himateo niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Mikas. Banwaan ni Jerusalem, tipunaan sa imong hukbo. Napapalibutan na kita. Sinasalakay ninda ang leader ni Israel. Nagsasabi ang kagurangnan, Bethlehem Ephrata, ika ang pinakasadit na banwa sa Huda. Alagad hali sa imo, maluwas para sa sako ang saro na iyo ang magiging leader ng Israel. Na ang ginikanan, masususog pa sa mga suanoy na panahon. Kaya papapayaanin kagurangnan ang sa indang mga kaiwal, ang sa iyang banwaan, sagpod na umabot ang panahon na ang babae mangaki nin aking lalaki. Danganan sa iyang kapwa mga Israelita na itinapok, mabalik sa indang banwaan ng Israel. Pagdatong niya, papamayuhan niya ang sa iyang banwaan sa kusog na nagahali sa kagurangnan, asin sa kamurawayan kan ngaranin kagurangnan na sa iyang Diyos. Mamumuhay sa katuninongan ang sa iyang banwaan, hulitan mga tao sa bilog na daga, magmimidbid kan sa iyang kadakulaan. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong lalawgon, asin kami makakaligtas. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong lalawgon, asin kami makakaligtas. Danguga kami, o pastor ng Israel, himatea kami, ika na pamayukan sa imong mga karnero, ika na nakatuko sa trono sa ibabaw kan mga kirubin, magpahiling ka sa mga tribo ng Ephraim, Benjamin asin Manases, ipahiling mo ang sa imong kusog, asin madya sa pagligtas sa samo. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong lalawgon, asin kami makakaligtas. O Diyos ng mga hukbo, kilingan mo kami. Dumungaw ka hali sa langit, asin hilinga kami. Atama na ining ubasan, ang banwaan na itinanumkan sa imong kamot, pinatalubo, sagkod na pumusog. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong lalawgon, asin kami makakaligtas. Alagad suruga asin atamanan banwaan na pinili mo, ang nasyon na pinakusog mong gayo. Dahil minananggad ika tatalikdan, tawi kami nin buhay, asin aapodon mi ang sa imong ngaran. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong lalawgon, asin kami makakaligtas. Ang ikaduwang babasahon, minaimbitar sa to na maging andam asin makinuyog-kuyog siring ki Jesus. Tanganing ang biyaya kan Diyos mapasato. Mahalaga ang kapakumbabaan sa pag-ako sa kagurangnan. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat sa mga Hebreo. Kaya kan si Kristo magdigdi sa kinaban, nagsabi siya sa Diyos, mga sakripisyo sa kaatang daing mo minamaot, alagad inandam mo ang sarong hawak para sa ko. Daing mo nawilihan ang tinutong na atang, niyan mga dulot para sa mga kasalan. Kaya nagsabi ako, uya ako, O Diyos, tanganing magutob kan sa imong kabutan. Siring sa nasusurat dapit sa ko sa libro kan katugunan. Enot nagsabi si Kristo, habok ka asin daing mo'y kinakaugmaan mga sakripisyo sa mga dulot, o ang mga tinutong na atang, asin ang mga dulot para sa mga kasalan. Sinabi niya ini, maski ang mga sakripisyo, idinulot susog sa katugunan. Danga nagsabi siya, uya ako, O Diyos, tanganing magutob kan sa imong kabutan. Kaya hinali ng Diyos ang gabos na daan na atang, sa kaisinalihid ang atang ni Kristo.
Huli kan kabutan na iyan, nalinigan kita, kan sa tong mga kasalan, kan idulot ni Kristo, an sa diri niyang hawak, makasarong beses para sa gabos na panahon. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrokyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo susugki San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kan aldaw na idto, si Maria nagduman sa sarong banwaan sa kabubuludan nin Huda. Pagdagos niya sa harong ni Zacarias, nagtaong galang siya ki Isabel. Pakadangog ni Isabel kan pagtaong galang ni Maria, huminero an aki sa tulak niya. Napano kan Espiritu Santo si Isabel, asin nagtaram nin makusog. Paladan ka sa gabos na babae, asin paladan an aki na dinadara mo sa imong tulak. Sisay ako na pagsungkoon kan ina nin sakong kagurangnan. Huli tapakadangog ko kan sa imong pagtaong galang, huminiro sa kaugmahan an aki sa sakuyang tulak. Paladan ka, ta nagtubod kang mauutob an sinabi sa imo kan kagurangnan. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Ngunyan na Domingo, iyo po ang ikaapat, asin ultimong Domingo kan Advent season. Kaya kumpleto na ang ilaw kan satuyang Advent wreath. This is the last Sunday before we enter into the season of Christmas. Harani na po ang Pasko. Pirang aldaw na sana, mapuon na ang Kapaskuhan. Kaugalian ta po na mag-uruli sa sadiritang mga lugar asin harong tanganing makaibahan ang mga kapamilya ta sa aldaw na ini. Kaya mariparo po nindo, grabe ang traffic, nag-uruli ang hali sa mga ibang lugar, dakol ang mga balikbayan. Excited kita pag may nag-uuli, lalo na kung ang mga nag-uli haloy tang dain na kaibahan. Lalo na kung ang mauli may darang pasalubong. Naglulukso pati ang satong puso dahil ining mga pag-uli haloy na pinagplanuhan, pirang bulan na pinagtipunan, tangani sa nang makapag-ugma kaibaan sa tong mga namumutan sa buhay. It is beautiful to celebrate Christmas with our loved ones. Kaya ipamibita ang mga tugang tang bakong arog kaiyan ang karanasan. May mga tugang kita na ma-Christmas na bakong kompleto, ma-Christmas sa ospital, ma-Christmas na mamundo, ipamibi ta sinda, tabakong pararehas ang Christmas para sa mga tao. Pero para digdi sa mga minauli, nahihiling ta sa inda, ang klase nin pagkamuot na naghihiro. The proof of love, we are told, is in the works. Ang tunay da apong namumuot, kay puhan ang pagkamuot, napapatunayan sa trabaho, sa gibo. Love is mostly seen, proven in actions, in our every effort
for the beloved. And when love is seen in action, it makes the heart leap for joy. Minalukso ang puso dahil sa kaugmahan kan pagkamuot. Nadangog ta po digdi sa Ebanghelyo, ang familiar na istorya, pag nagpapangadji kita ng Santo Rosario, this is the visitation. Nadangog ta digdi na nagluksuman ang puso ni Isabel dahil kan pinahiling ni Mariang pagkamuot. Sarong pagkamuot na naghihiro, pagkamuot na naglalakwa, naglalakaw, nagbabaklay sa kabubuludan. Haram po nindo, ang rason kung nata nagbiyahe si Maria, iyo dahil kaugalian po kan mga Hudiyo na alalayan an sa indang kapwa babae kun mga ngaki. Kita man ng mga Pilipino, arog po baga kaiyan. When we know that a woman in our family or a friend is about to give birth, we make ourselves present. Kaya kan binaritaan si Maria, kan anghel, na an pinsan niyang si Isabel, anum nabulan ng bados, asin gurang ng nagbados, dain na po nagduwa-duwa si Maria o naghalat pa. Nagbiyahe tulos si Maria nin halawig asin harayo tanganing makaduman sa harong ninda Zacarias asin Isabel. Gura no kaharayo. According to biblical scholars, the couple Zechariah and Elizabeth may have lived in a town like Ain Karim, which is about 130 kilometers from Nazareth. Garo ka po nagpamanila, halit digdi. And so it was definitely an inconvenient journey for the Blessed Mother. Remember, she was also pregnant. Pag anbados, nagpaparabiyahe, garo ko kuduton iyan kan biyenan. Pero si Maria, dahil kan sa iyang pagkamuot, naghinguwang magduman ki Isabel. Ngunyan, pag abot ni Maria, namati ang tulos ni Isabel, ang pasalubong ni Maria. Daradara ni Maria, bakusan ang presensya niya bilang pinsan, kundi ang presensya kan Mesiyas na yaon sa sinapupunan ni Maria. Sabi digdi sa Ebanghelyo, pagtaong galang pasana ni Maria, luminukso sa kaugmahan si Isabel. Asin bakusan na si Isabel, pati si San Juan Bautista na yaon sa sinapupunan ni Isabel, nagluksuman sa kaugmahan. We know what will happen to the son of Elizabeth. Ining aki sa tulak ni Isabel, iyo ang maanunsyo na yaon na ang Mesiyas. Kaya nga ni, sa misa, minasabi kita kan tataramon, behold, the Lamb of God. Sisay pong nagsabi kaiyan. Si Juan Bautista. When John the Baptist was in the river Jordan, baptizing people with water, uminagi ang pinsan niyang si Jesus. And John said, behold, the Lamb of God. Uya, ang kordero kan Diyos. Tataramon po iyan ni San Juan. Alagad, mantangyaon pa sa sinapupunan kan ina niya na si Isabel, naglukso na si Juan Bautista. He recognized the presence of our Lord in their home. Sabi po kan mga teologo, this is John the Baptist's first prophetic act. Aki pa, yaon pa sa tulak, nagpupropesiya na si San Juan Bautista. Binabarita niya na ang pagdatong kan Mesiyas. Yaon sa harong mi ang paraligtas. Nagkaurugma po sindang gayo dahil binisita sinda ni Maria asin binisita kan kagurangnan. Kaya sa pasabong po kan Espiritu Santo, nakasabi si Isabel, who am I that the mother of my Lord should come to me? Sisay man ako, bako akong maninigo, na pagdalawon kan ina kan sakuyang paraligtas. Here we see the unique bond between Mary and Elizabeth. One is a young virgin carrying the Messiah, the other, an elderly woman bearing the last prophet. Pagkatapos mamundag ang aking ini, dain nakaipuhan nin iba pang mga propeta dahil uya na ang pinakadakulang propeta, si Jesus. What does this mean for us?
what is the story of the visitation for us? Tinutukduan po kita mga tugang na ang tunay na pagkamuot, nagpupursigi. Ang tunay na pagkamuot, nag-e-effort, nagpapahiling ng eswerso para sa namumutan. Love, if it is true, reaches out to the beloved even when it is inconvenient. Aram mo na totoo ang pagkamuot sa imo kung minsan sa taho kan kapagalan o kasakitan, naghihinguwang maglingkod mamuot sa imo. Halimbawa, ang sarong ama na hali sa trabaho, dawa maghapon siyang pagal, makikikawat man giraray sa sadit niyang aki na naghahalat sa iya dahil namumuot siya sa aki niya. Kaya day po ko nag-agom, taday ko ni kaya. Halipot po ang pasensya ko, aram yan kantugang ko, nagsisimba. Pag may mga aki, garo, dainang, hiro. Pero ang ama na namumuot, minsan pagalon na pag uli sa harong, makikiburo basketball pa sa aki, makikikawat pa, dahil daiman napapagal ang namumuot. O kaya, ang sarong dayupot na Katoliko, maski malipot ang panahon dawa maoran-oran, masiramon ko tang maghurhigda ngon yan, madigdiman giraray sa simbahan, ta Domingo, buot magpahiling nin pagkamuot sa Diyos dahil namumuot kita ki Jesus. Mga tugang arugman po kainian mahal na Diyos, dahil namuot siyang gayo sa satuya, naghihirok, nagtatrabaho, ipinadara ang iyong aki niya sa sato. And so like Elizabeth, we can say, who are we that the Lord should come to us? Mga parakasala po baga kita. We don't deserve God. We don't deserve His gifts. Sisay kita tanganing pagsungkoon kan mahal na Diyos. And yet, God comes to us in order to teach us that love, if it is true, reaches out to the beloved. We are God's beloved. Mga tugang, dadalawon po kita ni Jesus, ngunya nakapaskuhan. Mamumundag siya sa kinakban, mamumundag sa puso ta. Lugod pag namundag siya, magluksuman ang satong mga puso, arog ni Isabel, arog ni San Juan. Asin kung paano pong dinara ni Maria, ang aki niyang si Kristo, sa harong kan mag-agom na Zacarias asin Isabel, lugod kitaman po, darahon taman si Kristo sa satuyang kapwa. Let us be like Mary to others. Bring Christ to your homes. Iuli po nindo si Kristo sa harong. Bring Christ to your workplaces. Bring Christ to the streets. Be a presence of Christ to people. Arog po kaini ang nagsisilibrar kan kapaskuhan. Kung tunay na nagdatong sa imo ang kagurangnan, kung tunay na nangyari ang Pasko, mahihiling sa imo. Lugod mamatian man kan sa tuyang kapwa, ang parehong kaugmahan, kan dalawon sinda ni Maria. Let us be to others bearers of Christ. Tindog po kita. Simbagunta ang tataramon kan Diyos sa pagpahayag kan sa tong katolikong pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakaman, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin dai nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Jesucristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namundag gikan sa ama bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa ama, huli sa iya nagkaigwa kan gabos, huli sa satong mga tawo, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan. Asinani laman uli kan Espiritu Santo, ki Virgen Maria, asinani tawo. Ipinako pa sa krus para sa to, kan panahon ni Poncio Pilato, nagtio sagod sa kagadanan, asin ilinubong, asin kan ikatulong aldaw, nabuhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa to o kanama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan,
an sa iyang kahadian daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki, siya kaiba kan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway, siya nagtaram sa paaginin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan, nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin naghahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Mga tugang siring ki Maria, mamibi kita, napano nin pagsarig asin pagtubod sa Dios, magin bukas ang satuyang mga kamot. Kagurangnan, hinanyuga kami. Kagurangnan, hinanyuga kami. Ang simbahan, magtao pirmi kan pangangaipo pastoral para sa gabos na tawo na nagbabaklay sa kinaban. Mamibi kita. Hinanyuga kami. Naan mensahe kan Pasko, makapag-inspirar sa gabos na hanapon ang tunay na katuninongan asin pagkamuot. Mamibi kita. Kagurangnan, hinanyuga kami. Ipamibi niyato itong mga tugang niyato na nasa kahorasaan. Mamatean man lugod ninda ang pagkamuot kan Diyos sa paagi kan pagkamuot kan sa indang kapwa. Mamibi kita. Kagurangnan, hinanyuga kami. Kita gabos na nagkakatiripon digdingon yan, na sa satong pag-andam sa Pasko kan pagkamundag, magtao sa nin bagong buhay, kaiba si Kristo. Mamibi kita. Kagurangnan, hinanyuga kami. Girumdumunta sa silensyo, ang hinahagad tang espesyal na grasya ngunya na Pasko, asin girumdumunan mga tawong ipinangako tang ipagpapangadji. Ama, siring ki Maria, itinataomi an bilog ming puso asin kalag sa imo. Ika na uya pirmisa mo, mamatean man lugod niya mo an mga kasimbagan kan sa mong pamibi. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing ining sa tuyang atang, magkanigong akoon kan Diyos amang makakamhan. Akoon man lugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawa na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, ang mga atang sa ibabaw kan sa imong altar, pabanulon lugod kan Espiritu Santo, na sa kabagsikan niya, nagpano kan sinapupunan ni Santa Maria.
huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, iitaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas. Nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Ihinarubay siya kan mga hula kan gabus na propeta, dinara sa sinapupunan kan inang birhen sa dai masabing pagkamuot. Ipinahayag ni Juan Bautista an sa iyang pag-abot, asin itinukdo kan siya yaon na. Ipinapasabong niya sa mo na maugmang mag-andam para sa misteryo kan sa iyang pagkamundag. Tanganing maabtan kaming nagpupuka sa pamibi, asin naguugma sa iyang kaumawan. Kaya, kaiba kan Angeles asin Santos, nagaawit kami kan imno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan, ika nanggad an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yeso Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuasya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan ka ini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa Indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini, ta iniyan kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo.
girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabus na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina nin Diyos, Nuestra Señora de Guadalupe, kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles orog na si San Judas Tadeo, asinan gabos na santos, na kaidtupa, nakapagayagayas sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo, Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Mamibi kita sa mga tataramon kan aki ni Maria. Agawa kami sa gabos na maraot na mimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Jesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles,
Katuninongan iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa Indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na kami mapatuninong asin magkaboronyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. magpatinaraohan po kitang katuninongan. Uya an itinukdo ni Juan Bautista. Uya an kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumaya. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
mamibi kita. O Diyos na makakamhan, namimibi kami. Mantang nabasog kami, kan panuga, kan daing sagkod na pagtubos. Na kun gurano, naghaharanian aldaw kan nakakaligtas na piyesta, siring man kaludok na nagtatalubok kami sa maninigong pagselebrar kan misteryo, kan pagkamundag, kan sa imong aki. Siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa mga nagkapirang announcement. Magkakaigwa po kita nin ikaduwang kolekta para po ini sa tada. Ang natipon niya to sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo, nagabot po sa 39,773 pesos asin 20 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras na misa, nagabot man po sa 3,642 pesos. Para sa maawot po maging Aguinaldo Mass sponsor sa Misa de Aguinaldo, igwa po nin fundraising activity ang sa tuyang parokya na ang tema Paskong Parol para kay San Judas Tadeo. Ang proceeds po kaining aktibidad para po sa ongoing renovation kan simbahan. Para sa ibang impormasyon, magdulok na lang po sa opisina. Asin nagpuon po ang Misa de Aguinaldo kan Disyembre 15, sagod po ini sa Disyembre 23 sa oras na 6:00 sa pagkabanggi. Siring man ang Misa de Egalio, nagpuon po kan Disyembre 16, sagod po ini sa Disyembre 24 sa oras na 4:30 sa pagkaaga. Available man po ang 2025 St. Jude Calendar sa Parish Office. Mauot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging semana. Joaima Sanz, 1,000 pesos. Mga anonymous po na nagtaonin 50,000 pesos, 10,000 pesos, 5,000 pesos, 1,000 pesos, duwang tig 700 pesos, asin duwang tig 500 pesos. Diyos mabalos po. Salamat man po sa Indogabos sa aktibong pagpartisipar. Salamat sa satuyang online community, asin man sa satuyang mga lingkod kan simbahan. Lugod ining ginibot pong 4 na Domingo nin Adbiento, makatabang, tanganing pag-abot kan aldaw kan kapaskuhan, maging makahulugan ang satuyang pagsabat ki Jesus. An kagurang nan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kamo kan mamumuoto na Diyos, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw, darahon si Kristo sa kapwa. Salamat sa Diyos.